þá komin í gang upptaka og ég að deila þessum skjá hérna sem þið sjáið. Við erum með kafla hliðtengd álög með mismunandi fasviki og þá vinnum við út frá straumum því að spennan alltaf svo sama yfir öll tækin eða alla notenduna. Og þetta númer hér á æfingur orðið úrelt fyrir löngu síðan, þannig að við erum í rauninni bara að skoða þá mælingar og rásir og getum sett það upp í vektoramyndir og líka skoðað í multisim. Og hér dæmi hliðtengingu á það flúrlýsing sem tekur 5,5 ampere straum, veldur 60 gráðu fasviki og við sömu spennu eru tengdar glóperur sem taka samtals 2 ampere straum og þetta svona hliðstætt dæmi sem við tókum í síðasta tíma. Við reiknum með því að glóperurnar valdi ekki fasviki, sem sagt cos-phi 1 á glóperunum. Að teikna tengimyndir ásarinnar og merkja inn gefnar stærðir. Það þetta hér, þá eru glóperurnar hér merkt með R og fasvikið 0 gráður og fasvikið á lömpunum hins vegar á flúrpípulömpunum 60 gráður. Og það jafngildismynd af raunhluta og launhluta, RL og XL og straumurinn gefinn hérna 5,5 ampere. Og við höfum heildarstraum hérna frá spennugjafanum og svo höfum við greinistraumana hérna. 2 ampere raunstraum og svo eigum við að skipta þessum straum 5,5 amperum í raunhluta og launhluta. Og þá á næsta mál á dagskrá að það að í B-lið setja straumvektormynd í kvarða. Og þá þessi straumvektormynd hér, það raunhluti, þetta svolítið skrítin mynd hérna, ok, það kannski betra að sýna þetta hérna, þetta ekki sama myndin? Jú, held það. Ef þetta veldur 60 gráðu fasviki hérna lamparnir, þá getum við teiknað það upp svona. Hérna raunhluti straumsins í lömpunum, sem ollu 60 gráðu fasvikinu, og síðan bætum við raunstraumnum í perunum. Og við það minnkar hornið niður í 45 gráður. Og þetta hérna þá straumur lampana í L, í R straumur glóperana, en í heildar þá hérna heildarstraumurinn í rásinni. Og þetta sem sagt, þið getum séð hérna að hér ekki búið að klára allt nema ég hef bara sýnt hérna að það veldur 60 gráðu þetta álag lamparnir og raunhluti sem sagt þessi raunhluti hérna þetta tilheyrir fyrst og fremst perunum og það eftir að bæta við raunhluta straumsins í lömpunum þannig að þessi mynd ekki full kláruð á B. Þannig að það bara verið að reyna að byggja þetta upp hægt og rólega hérna með þessari mynd. Já, það var B, já, og síðan að næsta mál á dagskrá það var að að mæla og reikna heildarstrauminn og bera saman við útreiknað og hve stórt fasishornið milli heildarstraumsins og spennunar. Og það 45 gráður sem við sáum þarna áðan. Og síðan eftir að eftir að reikna út þessa strauma í R plus í L raunhlutastraumsins í spólunni, það þessi hérna rauði hérna sem samferða spennunni
og þá bætist hann hérna við. Það leggjast beint saman raunhluti straumsins í spólunni pluss raunhluti sem bara perustraumurinn. Og við leggjum þetta saman með Pýþagóras svona. Raunstraumarnir lagðir beint saman fyrst, þeir settið í annað veldi, svo launstraumurinn, launstraumur spólunar. Þetta hérna hefði ekki átt að vera brotalína heldur heillína, en hjálparlínunar eru brotalínur, en þarna hefur bara verið að sýna að vektorinn það er búið að flytja vektorinn hingað, launstrauminn. Ok, en við teiknum þetta ekki venjulega upp svona og svo vantar hérna að sýna að spennan viðmiðun í þessari rás. Það er samt búið að gera það hér er spennan sem viðmiðun. Og þarna var eiginlega að sýna bara svona þennan þríhyrning hérna, sennilega. En við teiknum bara vektormyndirnar upp eins og við höfum alltaf gert. Og það er búið að setja inn tölugildi inn í þetta. Það var raunhluti straumsins fundið hérna upp, 2,75 og þá er það sett upp hérna. 2 ampere straumur, sennilega perustraumurinn. Var það gefið hérna, 2 ampere. Getur við. Já, glóperurnar taka 2 ampere, það passar. Þannig að þá er það perustraumurinn lagður saman við raunhluta straumsins í spólunni sem er 2,75 ampere. Það er lagt beint saman og svo sett í annað veldi til þess að hafa allan raunhlutan í annað veldi og svo pluss launhlutan. Þá er sem sagt sínusinn á horninu, sínusinn af 60 gráðunum og sinnum heildarstraumur spólunar, það er sem að 5,5 ampere. Þannig að 4,76 ampere spannstraumurinn eða launhluti straumsins í spólunni. Og þá fáum við heildarstrauminn, 6,72 ampere, sem að þessi straumur hérna, IH. Þetta erum við búin að gera, og það er bara gott að fara yfir þessi skref sem við tökum í þessum útreikningum. Og að lokum, þá er bara fundið út nýtt heildarfasvíkshorn. Þá eru raunhlutarnir lagðir saman, perustraumurinn og raunhluti straumsins í spólunni, deilt með heildarstraum. Og þetta er sama sem við erum að gera hér og þið gerðuð í hliðtengingunni þar sem við vorum með stillanlega þéttarsettið, við stiltum á 2, 4 og 6 á þéttunum og í þeirri æfingu þá vorum við alltaf að leggja saman raunhlutan straumana og deildum svo alltaf með nýjum heildarstraum. Það er nákvæmlega sama sem við erum að gera hér. Við höfum allan raunhluta sem við eigum til, leggjum það saman og deilum við heildarstraum til þess að finna fasvíkshorn. Og þá er það 0,7 cos phi og 45 gráður fasvíkið. Og síðan í þessari viku þá skoðum við eitthvað af þessum dæmum, sjáum hvað við komumst langt með þau. En í viku 44 þá er meiningin að fara í næsta kafla hérna í bókinni eða leiðrétting fasvíks. Þá skoðum við það í næstu viku sem að verður þá á fimmtudaginn, við höfum þriðjudaginn, við höfum alla næstu viku. Það verður allt í lagi. Það er sem sagt þessi kafli hérna leiðrétting fasvíks í einfaldsar rásum. Svo að þá förum við í það þá. En núna skulum við skoða hvaða dæmi þetta eru hérna, 63, 4 og 5. Fór ég nokkuð í þetta síðast, var þetta ekki bara, skulum sjá. Já, ég átti einhver blöð þarna, en förum í bókina og finnum þessi dæmi.
63. Já. Það er spurning hvort við fórum eitthvað í þetta. Ég veist. Skoðum það, þau dæmin eru hérna mjög afturlega. Já. Svona. Sextíu og fimm þarna, já, 60 og... Já, ég held að ég hafi tekið 61 og 2 síðast. Mér sýnist það á þessu. Og setti þessi dæmi upp í Multisim. Og þá það 63. Og hérna, þar erum við með lýsingu í vinnustofu sem er með 12 tveggja peru flúrpípu, eða flúrlampa. Okay. Og hver flúrpera er 38 vött. Og í vinnustofunni er líka 8 borlampar með 75 watta glóðperum. Svakalega sterkar perur þetta. Þannig að við sjáum hérna raunarstuðulinn svo að við getum unnið út af þessu. Og ég hugsaði við skellum þessu bara upp í Multisim og hérna reiknum þetta út jafnóðum. Og ég með hérna upplýsingar 230 rið. Ég var að velta fyrir mér, eru þessi punktar kannski eitthvað að trufla Teams? Er þetta of mikið svona mikið af upplýsingum? Þetta er kannski að taka út hérna grid, sjá grid, taka það bara út. Þá fáum bara hvítt hérna á bakvið. Það setja þetta á 230 og 50 rið. Svona, ok. Ég þarna með glóperur, þannig að ég með hér velju úr þessu hérna, ef að þið hafið einhvern tímann sett upp svona rás í Multisim, þá ágætt að nota svona virtual íhluti. Þá hægt að hægri smella hérna á þetta svæði og velja hérna virtual. Þá fáum við þessa bláu kassa hér, bara til að benda ykkur á ef að þið hafi verið einhvern tímann í Multisim og ekki séð þessa bláu kassa hérna. En þá notum við þessa hér. Og ég ætla að vera með já, á myndunum þá hefur stundum verið sett upp hérna hvað er ég að gera hérna svona og það hefur sett upp svona rás og þá hefur kannski það skiptir ekki máli hvort það á undan raunhluti eða launhluti en við getum skellt strax inn í þetta spennumæli eða straummæli sem sagt. Þá hérna, þetta fyrir heildarstrauminn og svo getum við verið hérna með
fyrir greinistraumana og síðan á eftir spurningum að ná í aflmæli sko, en það er ekki nauðsynlegt að taka hann alveg strax fram. Ég er að hérna spandera dálítið miklu plássi hérna, en þetta ætti að sleppa svona og svona og þá er bara að tengja þetta upp og við þurfum að binda núllið og hérna raunhlutan og já, mér sýnist að vera alveg pláss til þess að hafa þetta hérna til hliðar og skella þessu dæmi hérna á þennan stað hér, svona já. Og hérna höfum við þá rásina, en við eigum eftir að þetta er sem sagt skýringamynd, sýndu myndinni straummæla, mæla straum til flúrlýsingarinnar og glóperuna, ekki? Til flúrlýsingarinnar, glóperuna og heildarstrauminn, já, það passar. Og hve mikið straum taka flúrlamparnir ef raunafstöðullinn er 0,5. Ok. Hvernig förum við að því að finna þetta út? Við erum með 12 tveggjaperu flúrlampa, ok. Við erum með 8 75 watta. Ok, 8 sem er 75. Þá erum við með 600 watt í þessu, í raunhlutanum og þá deilum við með 230 til þess að fá strauminn í 600. Og þá ætlum ég að fá hérna nýtt. Þannig til þess að fá þá er ég með 600 watt í þessum lömpum hérna, 75 watt lömpum, af því þeir eru 8. Og ég deili með 230 voltunum til þess að fá strauminn. Það er sem sagt, þá er ég með formúluna P deilt með U. Leiðir og þá fæ ég hérna straum sem er 2,6 ampere. 2,6 ampere og þá ætlum ég að finna hvað er viðnámið þá í þessu til þess að setja þetta upp. Þá er þetta spenna deilt með straum. Þá er ég með 230 deilt með 2,6. Þá segi ég hérna 230 deilt með answer og fæ út úr því 88,16 eða 17. 88,17 ohm. Já, þá set ég það hérna inn. 88,17 ohm. Segja ok á það. Ég þarf að setja þessa mæla alla saman á AC og spennandi að vita hvað hérna kemur út úr því. Þú veit hvað gerðist. Sé hérna núna. Sjá, fara á AC. Svona. Og nú hérna ég ætla bara rétt að sjá hvaða strauma hann tekur, gott þetta er réttur straumur hérna hjá mér.
6 ampere. Já, það gengur. Það í lagi. Og hins vegar erum við hérna með flúrpípulampana. Þeir eru 12 sinnum flúr 12 sinnum 2, já það eru 24 sinnum 2 sinnum 38. 38 watt. Þannig að það er raunaflið þessu og svo veldur þetta ákveðið fasviki, þannig að þá þurfum við að finna út úr því. Við erum með hérna raunhlutan og við erum með fasvikið. Þá ættum við að finna út restina. Ok, þá segjum við hérna hvað er þetta mörg watt? 12 sinnum 2 sinnum 38. 912 allt saman og þetta veldur fasviki og þá hérna erum við með afl. Við vitum hérna hvaða veldur miklu, það er raunaflstöðullin er 0,5 og við vitum raunaflið P-ið og þá getum við fundið bæði S og svo þar á eftir getum við fundið Q ef við þurfum á því að halda, launaflið. En við til þess að finna út strauminn, þá þurfum við að vita S-ið, því að það er það S-ið sem ræður straumnum. Eða við getum náttúrulega fundið, já við þurfum eiginlega að vita S-ið til þess að reikna út strauminn. Við gerum það bara. Þá segjum við hérna P, það er raunaflið. Við ætlum að finna út S, er sama sem P deilt með cos phi. Þetta er alveg frábær framsetning. Þá segjum við hérna 912 deilt með 0,5. 0,5. Það er raunaflstöðin. Raunaflstöð þeirra er 0,5. Þannig að þá er það svona. Fáið S-ið. Segjum 912 deilt með 0,5 og fáum 1824 og hvað er einingin við þessu? Volt ampere. Okay. Og þegar við vitum sýndaraflið þá getum við fundið út strauminn. Við vitum spennuna 230 volt og þá segjum við hérna sama sem S deilt með U. Setjum þetta þar leiðir miniformúluna 1824 deilt með 230 og við út strauminn deilt með 230
þá fáum við út 7,93 ampere og þá að finna út sem sagt rauninni væri gott að finna út setuna og síðan launabit til þess launviðnámið til þess að geta fundið út hvað spólan stór. Já, finnum setuna. Setan sem ég bara rauninni reiknaði út vegna þess að ég ætla að setja inn í herminn og sjá hvort ég fæ ekki alveg rétt í Multisim. Setan þá deilt með í, nú komum við hvort það ekki, það 230 deilt með 7,93 og það þá sama sem setan þá 29. Aha. 29. Ok. Og þá að reikna út sem sagt L sama sem XL deilt með 2 sinnum pi svíin, hafa svígan 2 sinnum i sinnum F lúkast þar leiðir að við setjum inn já, vitum við XL ekki alveg strax, við vitum setuna en þá þurfum við bara að finna hornið. Hvað hornið? Cos í mínus fyrsta af 0,5 það mun vera það 60 gráður, ok 60 gráður horn og þá þurfum við að finna XL þá það sin 60 sinnum seta. Þá fáum við út XL. Sem, þetta formúlan. Svo setjum við inn í þetta tölurnar. Það leiðir að við erum með sin answer það 0,86 eitthvað svoleiðis. En allavega þá segjum við þetta hérna sinus 60 gráðum sinnum 29. Sama sem 25 11 ohm. Ok, þá veitum við það 25,11 deilt með suganum 2 sinnum pi sinnum 50 sem sví opnast 2 sinnum pi sinnum 50 sví lokast og þá fáum við út
að þessi spóla er 0,07994. Ok. 0,07994. Ok. Henry. Sem að myndi verða 79,94 millihenry. Eða L sama sem 79,94, það hækkar ekki upp, 94 millihenry. Þá setjum við það inn hérna í spóluna. Hérna er millihenry nú þegar eitthvað merkt 79,94 millihenry. Ok. Og hvað er þá raunhlutinn í viðnáminu í þessari rás? Jú, það væri, við finnum það líka, gerum það af því að við vitum setuna og við vitum að raunafstöðunin er 0,5. Já, þá segjum við að R-ið á í þessari rás, RL er það sama sem cos phi sinnum zeta. Svo einfaldlega er hægt að finna út úr því. Hvað er 0,5 sinnum 29? Það mun þá vera 14,5 ohm. Frábært, þá erum við komin með alla stærðirnar hérna inni. 14 og svo er punktur 5. 14,5 ohm. Ok. Og þá er hægt að fara að athuga með heildarstrauminn og allt saman, prófa að setja í gang, sjá hvað gerist. Hvað vorum við að segja að hann tæki mikinn straum? 7,93 ampere. Jú, það virðist vera nokkurn veginn það hér, 7,931 ampere og þá er heildarstraumurinn hérna 9,5 ampere. Já, við þurfum til þess að sannreyna að þetta sé klárt að þá getum við sett inn í Pythagoras-reglu og þá þarf ég eiginlega að nota Word fyrir það til þess að gera það og sem sagt hér höfum við þá þetta hve mikinn straum taka perurnar, þá var komið það hérna 2,6 ampere og reiknum við það át áðan og það sem á eftir að gera það er straumvaktarmynd og hve mikinn straum tekur all lýsingin, þá eigum við eftir að sanna það að þetta er 9,5 ampere hérna með Pythagoras-reglunni og flúrlampar þeir eru oft með þétta sem er leiðrétta fasvik, hve stóra rýmd þarf til að eyða fasviki flúrlýsingarinnar. Já, sko, við þurfum að athuga með launstrauminn. Hvað er launstraumurinn í þessari rás? Til þess að finna át stærðirnar í þessu, þá þurfti ég að reikna át viðnámið í sitt hvoru. En við vitum ekki launstrauminn og þannig að við höfum eftir að skipta þessum heildarstraum hérna í launstraum og raunstraum. Það náttúrulega þurfum að gera hvað sem er til þess að geta fundið út heildarstrauminn. Og ef við erum með jafn mikinn launstraum í þétti og launstraum í spólu,
þá myndum við eyða fasvíkinu. Og það getum við sýnt hérna með multisim. Við getum sett það inn á afmælinn í rásina og sýnt að niðurstaðan verður að kúrsins pí verður 1. Og það væri sniðugt að gera það. Það jafnvel beðið það hérna. Ok. Teiknaður launstraum sem þéttirinn framleiðir inn á vektormyndina og hver stóra þéttur þarf að setja í hvern flúrlampa til að þeir uppfylli skilyrðin. Ok. Já. Það verður svolítið spennandi að reikna að finna það út. En ég get allavega sett einn þétti í þetta allt saman. En auðvitað þyrfti að fer eftir hvað margir lampar í gangi. Og það væri kannski svolítið mikið að vera að setja 12 stykki af þéttum. En það best bara að finna hvað þéttirinn þarf að vera stór í heildina fyrir allt, alla lýsinguna í heild. Við getum klárað það allavega frá. Og í rauninni þá getum við á hvern flúrlampa þá getum við í rauninni bara deilt með 12 því að það þarf meira og meiri rýmd sko, til þess að leiðrétta fleiri og fleiri lampa sko. Svo að við getum fundið heildarrýmdina og deilt þá niður á 12 lampa. En hvað það? Þá bara að fara í að setja upp eitthvað hérna. Við getum skipt straumnum hérna í launstraum og raunstraum. Þessum hérna í raun sem kosfí í gerum við það, þar leiðir að við erum með þarna 0,5 sinnum 7,93 og þá segjum við sama sem já, við erum með 3,965 ampere. Þetta raunhluti straumsins og launhlutin þá segjum við í laun. Þetta, já, í laun, sama sem sín. Og við vorum búin að reikna hornið, sín 60 gráður í og þar af leiðandi þá fáum við út sín 60 sílokast sinnum 7,93, já, ég átti eftir að setja inn tölurnar. Svona, sama sem. Og þá fáum við út 6,8
6,868, segi það. 6,868 ampere, hækkum þetta örlítið. Þetta er 6,8678. Þetta hækkaði upp í 6,868. Og 4 marktækir stafir og þetta ætti að koma vel út í útreikningunum. Til þess að finna heildarstrauminn, því við vitum líka raunstrauminn í perunum, þá getum við sagt hérna notað Pýþagórsarreglu í heildar er sama sem nú vandast málið rótin af það svíi það er línu hérna fyrir ofan. Þetta er hluti af rótarmerkinu. Já, þetta er ekki nógu snemma. Hérna, sjáu þetta ekki fyrir ykkur? Er þetta ekki rosalega flott kvadratrót? Ég haldi það. Ok, þá leggjum við saman raunhluta straumana. Það er 3,965 pluss straumurinn í perunum 2,6 ampere. 2,6. Þetta fer í annað veldi pluss launstraumurinn sem var 6,868 og það fer í annað veldi. Já, nú vandast málið. Það er sett í svega líka. Sjáum það, þetta fer í annað veldi. Og rótin nær alveg yfir þetta og þá segjum við bara ok, sama sem. Þá skulum við tjekka á hvort að þetta passar ekki. Þetta er í já, þetta kemur í annað veldi pluss svíinn 3,965 pluss 2,6 svíi lokast og það fer í annað veldi sama sem 90,26 já deilt og það er þá aftur hérna þetta trikk hérna já það er rótin af 90,26 og millilending hérna og millilending þá segi ég hérna hvað kemur út af þessu? Rótin af svarinu 9,5 ampere. Það er mjög nálægt lagi. Passar bara. Ég reikna út hérna heildarstrauminn 9,5 ampere eftir allt þetta brölt hérna og það virðist ekki vefjast fyrir multisim að sýna það hérna 9,5 ampere. Gott mál. Þá erum við með nokkuð réttar rás og við þurfum þétti sem að gefur spólu hlutanum í flúrlýsingunni launstraum og við erum að athuga hve stóra rýmd þyrfti til þess að eyða þessu fasviki. Ok, þá sjáum við bara hvað er straumurinn hérna í flugpípunum. Hvað er launstraumur? Í laun. Hann er 6,868 ampere. Aha. Og þá þessi straumur hérna, hann verður að vera svo sami í flúrpípunum.
Nei, þéttinum. Ok, ég ætla að taka þennan launstraum hérna. Segi hérna að laun verður að vera svo sami og C. Er það ekki málið? Það er að leiðandi að C, þetta á að vera 6,868 ampere. Ok, hvernig finnum við þá launinám í þéttunum? Jú, það er bara Ohms-lögmálinu. Þá segjum við XC saman sem U deilt með I C. Þar leiðir setjum við inn tölurnar inn í þetta. Já, spennan er sama, 230 volt, deilt með þessum straum. Þá segjum við að útkoman sé í launviðnámi þéttisins 230 deilt með 6,868 33,49 myndi ég segja. 33,49 ohm. Ok. Og til þess að finna út stærð þéttisins C er þá sama sem að við erum með hérna 1 á móti, 1 deilt með 1 deilt með einhverju hérna. Ég get ekki fengið, nei, það er eitt. Býtum við, format. Nei, það er ekki til hérna. Allt er það, 1 deilt með, það mest ef 1 dettur hérna niður. Svolítið áhyggjur af því. En við sjáum bara til hvort það sleppur ekki. Svona, þá höfum við hérna 2 sinnum pi. Sinnum pi, sinnum 50, F sinnum X C. Og þá setjum við inn í þetta. Það leiðir að setjum við þetta allt saman aftur. Og ég segi hérna 2 pi sinnum 50 sinnum 33,49. Og þá fáum við eitthvað sama sem eitthvað út úr þessu. Já, sílokast. Hvað fáum við út úr þessu? Hvað er þéttirinn stór? Ok, 1 deilt með sviganum. 2 sinnum pi sinnum 50 sinnum 33,49. Sílokast. Og við fáum hérna 9,5 sem 10 mínus 5 veldi. Til þess að fá kannski þetta í mikrofarðum, þá myndi ég íta á ENG-takan. Þá fæ ég hérna 95 mikrofarð. Þannig að hann er semst að 95 mikró
Velja í Micro Farad. Ok, þetta er sem sagt 95 sinnum 10 í mínus 7 veldi farad. Ok, já þá ætla ég bara að tengja þetta og sjá hvað gerist. Og velja hérna, að stækka þetta, 95 mikrofarad, já. Hér hef ég þétti, place virtual resistor, snúanum hérna, svona, og já, ég ætla að fá hérna mæli líka í hann. Fyrst. Svona. $95 mikrofarad, það er mjög hérna. Ok, það passar. 95 mikrofarad. Jæja, þá ætlum ég að prófa að setja í gang. Og þetta átti nú alltaf, þetta er bara nákvæmlega sama tala, það bara passaði ekki. Það á ekki að vera alveg nákvæmlega sama tala, svo næstu því. Ok, ég er með, já, 6,86, er ekki eitthvað kunnuleg tala. Þetta við vorum með hérna, tryggana hérna, þetta átti að vera 6,868 ampere og hann tekur 6,864 ampere. Ok, og við sjáum það að heildarstraumurinn hann hefur minnkað. Þannig að þetta ætti í rauninni bara að vera heildarraunstraumurinn, getur það ekki passað? Nokkuð neginn. Það eru 2 ampere pluss raunhluti straumsins pluss 3,965 ampere. Já, raunhluti straumsins í spólunni, í flúrlampanum. Það getur passað 3,965 pluss 2,6. Það er sem sagt 6,565, 6,579, það er örlítið þarna. Ef við setjum aflmæli svo í þetta, sjáum hvað það segir í raunafli. Hvar erum við með vatnmæli hérna, já? Það er ágætt, skella honum aðeins í þetta. Tökum strauminn hérna í gegn og mælum spennuna. Og þá setjum við mínusinn hér og plusinn hér. Svona, þetta ætti að sleppa. Setjum við í gang og aðtökum hvað er fasvikið og reynafstöðin. Jú, ok. Að segja að sé 1, power factor er 1 hérna. Þannig að við erum búin að leiðrétta fasvikið alveg með þessum þétti hérna. Það er einhverjir aukastafir hérna sem passa ekki alveg við útreikningana hjá okkur, en mælirinn hérna, aflmælirinn segir að við séum búin að leiðrétta fasvikið algjörlega. Svo að við myndum deila, þetta eru 12 á lampar, þá myndum við bara deila 12 í 95, hvað fáum við út þá? 95 deilt með 12, þá fengjum við hérna 7,9 mikrofarad á hvern lampa, 8 mikrofarad á hvern lampa. Það er svona mjög líkleg tala. Ætli við getum borið þetta saman við einhverja stærðir í einhver svör í bókinni, voru nokkuð svör við þessu. Þetta var 60 dæmi, hvað var þetta? Það var aðeins að sjá hérna.
Já, blessaður sæl. Já, ég að svara fyrir það hérna í tíma. Já, ég heiti Sigurður og ég gæti að því að það kom til jólatrið þar sem ég í núna. Við áþekksverið fljóta. Já. Þetta var lítið tegnur hérna. Nei, ég inn í skólanum og ég á stundum ég með tíma í gangi og ég heiti það einhvern tíma sem búin að vera hengja þetta dagar Það ég var ástæðan bara að svara, ég var einhvern nefnandi í svara. Já, þá ég held að ég bara ágætt að koma þetta hingað og ég vil tæki þetta ef það er eitthvað sem þú ætlar að láta hann á og ég læt hann hvernig á það þá eða það er hingað sjálf að hann hefur þetta í bókáða ég var ekki náttúrulega hvað hann hefur komið hér. Ég er á þessum stað þar sem hann kom framstæðar og ég þetta ágætt að koma og ég get ekki að skóta þetta á skólaverðarhótt eða hvað sem ef að þú þetta í landræðinu að koma ég yfir bara meira og minna hérna í annars húsinu alltaf daga svo langast að koma með það sem það hörður á fá og það sem ég á fá bara veit hingað í annars húsi á fótjóðsverð bara í skólan, engin skólan ég það núna Sigurður Jónsson. Já. Ég hérna með þetta sko. Já. Já, það var bara hérna við, já, endilega. Ég hjá það, það er þetta. Og þá er í rauninni næsta mál á dagskrá að setja kannski upp vektoramyndina og en allavega þetta passaði og ég var að leita að svörum. Þetta var já, sko já. Það segir hérna í hálið, þetta er dæmi 63, að 1/12 af 95 mikrofaratum fyrir hvern lampa, eða 7,9 mikrofarad í hvern lampa, það passar. Þannig að það er alveg rétt. Heildarrýmdin sem við þurfum í þetta er 95 mikrofarad, það er samkvæmt svörunum hérna í bókinni líka, í F-lið. Og háliður var sem sagt að það þarf 7,9 mikrofarad í hvern lampa, 2 per lampa. Og það var ekkert talað eða beðið nýjan heildarstraum eftir þetta en við sjáum hann hérna. Og þetta er eiginlega þá bara nánast raunstraumurinn sem er í gangi hérna. Svo við erum búin að bera þetta saman við svörin í bókinni og ég hugsa að það sé náttúrulega þá hægt fyrir mig að bæta sem sagt vektoramyndun minn á þetta seinna og bara taka þetta dæmi aðeins út úr bókinni og skella þessu. Þetta var 63, já, og setja
í nýtt skjal. Hérna það svona, hérna dæmið og svo kemur myndin við þetta. Það þessi hér. Ég ætla að slökkva á þessu svo að, já, og ég held ég verði bara að taka snipping tool mynd af þessu til þess að sjá líka afmælin. Svona. Já, ætli ég verði ekki bara hérna megin. Þá tek ég, já, það hvar hérna sem ég ætla að taka mynd af. Það þessi hér. Og þá fæ ég hérna nýtt svona, já. Þá fæ ég þetta svona inn í skjalið hjá mér. Og ég verð bara að þá að hérna sýna ykkur vektormyndina seinna sem ég bý til í gamalli handsnúinni Latitude stelvél. Og ok, þá myndin komin á sinn stað og þá getum við skoðað bara næsta dæmi. Sí. Já. Ég þarf að bregða mig frá það sprungið dekkju kærastinn til að fara hjálpa henni. Já. Það ætla að fara að græja fyrir hana. Já, það, einmitt, ég var búinn að merkja við þig, var það ekki? Já. Jú. Já, allt í fína. Gangi vel, ég að taka þetta upp þannig að þú missir ekkert af neinu merkilegu. Ok, takk, bye. Skoða, sér, já, allt í fína, bless. Og hérna 64, það næsta dæmi hérna hjá okkur. Já, þetta hérna ætlaði ég líka að setja inn á þetta. En útreikningana, þessa flottu. Og dæmi 63 og þetta svona. Og ég ætla að setja þetta inn á. Svona. Og þá höfum við fleiri dæmi til að fara í. Þá það 64. Og hér höfum við hérna flutningslínur á smáræði. Og ég ætla að hérna setja þetta strax inn á nýtt skjal. Og hér talað að flutningslínur fyrir raforku hafa rýmd, span og raunviðnám. Leiðarnir virka sem plötur þéttis og lengd þeirra orsakar span og tapsviðnám. Og í dæminu hér á eftir hugsum við okkur langa flutningslínu. Til einföldunar eingöngu tekið tillit til rýmdarinnar. Ok, við sleppum spennu tapi og afltapi vegna spans og raunviðnáms. Heildarrýmdin í línunni 0,4 mikrofarad og þar sem við sleppum töpun getum við litið á þessa rýmd og álagið hliðtengt. Ok. Línan flytur 150 kW til álagsins.
sem spánálag með 0,8 raunafstýri. Já, þannig að við getum haft sömu spennu að því að horfum fram hjá töpum. Þá spennan yfir álagi sem sama og endanum á spenningjáðanum. Spennan 20.000 volt og tíðnin 50 rið. Já, það hægt að setja þetta upp í Multisim. Skoðum það. Það ágætt að gera það. Þá erum við í rauninni með þetta svona og ég ætla að þá í rauninni bara álag. Jú, ok, það veldur. Við þurfum að finna, þetta allt saman hliðtengt og við fáum hérna heildarstraum. Við erum með þétti sem 0,4 mikrofarad. Breytum við þessum hérna í 0,4, það punktur, 4 mikrofarad, ok. Þá erum komin með rýmdina í línunni og hún flytur 150 kW til álagsins. Þannig að álagið tekur raunhlutin 150 kW og raunafstöðlun 0,8. Þannig að þá hérna til að finna sýndaraflið og síðan straum finna út hvaða stærðir við erum að hafa í álaginu og þessi þéttir ættir kannski vera þarna við spennugjafann, en það breytir ekki öllu hvar við staðsetjum hann og við erum í rauninni ekki með nema þetta spánálag og við sleppum þá þessu hérna. Rýmdin í línunni og ok, þetta heildarstraumurinn og þetta álagið. Og það sem við þurfum að gera hérna í þessu, það að finna, við reiknum hérna út svolítið. Við segjum hérna, okkur vantar í rauninni sýndarafl. Þá segjum við að það þá P deilt með cos phi. Þá segjum við þar leiðir að við erum með 150.000 watt. Við deilum með 0,8. Hérna, hvað þá S-ið? Það dálítið stórt. Þetta 150.000 deilt með 0,8. Og þá fáum við að það S-ið 18750 voltampere eða 187,5 kilovoltampere. Ok, þetta þurfum við til þess að átta okkur á þessum íhlutum í álaginu, raunhlutanum og launhlutanum. Og þá það næst að finna út hvað straumurinn í þessari rás. Við þurfum að setja hérna, þetta ekki nema 20.000 volt, 20.3, erum við með 50 rið í þessu. Já, það passar, 50 rið, ok. Og
Það þýðir þá að við erum hérna með I sama sem S deilt með U. U sinnum I. Og við erum með eitthvað, hérna, þetta örugglega, þetta ekki hérna þriggja-fasa eða þetta einfasa? Eða erum við að reikna þetta bara í einum fasa? Það er kannski bara þannig. Það er nú málið. Þá þyrfti ég að skipta þessu upp öðruvísi. En ef þetta er einfasa, þetta er líklega þriggja-fasa. Þá er þetta 0,4 mikrofaradd á hvern fasa. Það er spurning. Og ef að hérna 150 kW er heildaraflið til álagsins, þá þurfum við að skipta því niður á 3 fasa. En ok, það er ekkert mál, við eigum þriggja-fasa rafala hérna. En ef við tökum þetta bara sem einfasa fyrst, skoðum þetta út frá því að þetta sé einfasa, þá segjum við að þetta sé svona, S deilt með U, þá það kemur bara í ljós ef það passar ekki samkvæmt 1875 og viðbót deilt með þetta voru 20.000. Þá segjum við að straumurinn er 9,375. Já, skulum sjá. Já, heyrðu, ég verði bara að ef það komið svo hér þá bara þessi og lægi. Nei, getur ekki. Þú verður að fara inn í vatnsbóttið og þá þarf að líka hafa inn vatnsbóttið. Þetta ég bara að koma og það bara þeir fram í hann. Það bara að koma til. Ég tek bara núna. Takk. Það er aðeins að taka á móti vörum, augnablik.
Já, það eru bara að redda því, bjarga því máli og við erum hérna staddir í miðjum útreikningum og þá er bara að finna út setuna í þessu viðnámi álagi. Þá segir ég bara að seta sama sem U-deilt miði. Þið eru kannski löngu búin með þetta allt saman. Þetta er þá spennan er 20.000 deilt með 9,375 og þá fáum við setuna. Deilt með 9,375 og þá fáum við hérna 2,33 ohm. Þetta er ok. Og þá er þetta setan og við skiptum þessu í raunhluta og launhluta og við erum með 0,8 sem þá segjum við hérna R-ið, raunhlutin, eða þá sem sagt það er cos phi setan. Þar af leiðandi það er 0,8 sinnum 2,133,33 sama sem þá fáum við hérna að þetta er 1706,67 ohm. Þá er spurning hvað launhlutin er. Cos í mínus fyrsta af 0,8 er 36,86 gráður að 87 og þá tökum við sem sagt sínusinn af horninu, sín á ansver, sama sem, já það er 3/5, það er 0,6, alveg rétt, þannig að XL, já, L-ið, launviðnámið, eða spannviðnámið er þá sín phi seta og þá fæ ég hérna það er 0,6 ég er bara, já, ég er ekki búinn að sýna hérna milli útreikningin á þessu hérna. Kannski reyna að skjóta því inn í hvernig ég fékk hérna hornið og það allt saman. Þá segi ég hérna sama sem, já, þetta er 0,6 sinnum 2,1. Já, og þá fáum við út 1, 2, 7, 9. Já, kom hann í 9. Því 1, 2, 8, 0 bara. Það er eiginlega ekki viti í öðru. 1, 2, 8, 0. Þetta er það sem við þurfum til þess að finna út sjálfsmannsstöðunin. L-ið er þá sama sem, það er XL. Deilt með svígin 2 sinnum pi
sinnum F og þá finnum við út úr því 1, 2, 8, 0 deilt með sviganum sinnum pi sinnum 50. Svílokast. Já, ég ætti að setja þetta tölurnar inn. 1, 2, 8, 0. Þegar það þarf leiður. Deilt með sinnum pi sinnum 50. Lokast. Sjáum sem. Hérna þetta svona, já. 1, 2, 8, 0, já. Og þá fáum við hérna, þetta eru 4,07 segir það Henry. Ok, þá veitum við bæði raunhlutan og launhlutan í þessu og setjum það inn. Þetta er 4 Henry 4,07 Henry og viðnámið það var hérna 1706 ohm eða 1707. Svona, ok. Þá er bara að sjá hvað kemur út úr þessu. Við setjum þetta í gang. Og þetta er náttúrulega allt saman snarvillust hjá mér því að þetta er örugglega með við 3 fasa. Býtum við, þetta var dæmi 64, já. Já. Já, þetta virðist vera samkvæmt svörunum þetta sömu svörin hérna. Við vorum með, þetta er straumur sem að þéttirinn tekur, 2,5 ampere, það passar. Það er B-liðurinn. Og C-liðurinn er 9,3 ampere hérna, 9,375. Já, 9,376 hérna. Þannig að álagið er að taka réttan straum hérna. Og heildarstraumurinn er 8,12 ampere. Ok, þetta getur ekki verið skárra, niðurstaðan. Þannig að þetta var einfasa, ekki 3 fasa, þess að ég var svona farin að gruna að þetta þyrfti að vera. Þannig að þau dæmi koma örugglega seinna. En þessi straumar eru þá alveg réttir með við svörin allavega og til þess að finna þennan heildarstraum þá þyrftum við að leggja saman eða draga frá launstraum þéttisins frá launstraum spólunar og það er bara einn raunhluti straumsins hérna í gangi. Það er bara einn raunstraumur, þannig að það er alveg hægt að setja það upp í dæmi, sko. Það er hægt að setja það upp með svona Pythagoras reglu, þá erum við með heildarstraumur í H, eitthvað sama sem. Raunhlutin af straumnum í þessu. Já, við þurfum að skipta straumnum í, hann er hérna 9,375 ampere og
þá segjum við I raun eða IL raun er sama sem það er cos-phi sinnum I og hérna aðeins að gera þetta þá líka og IL laun þá það er þá sin-phi sinnum IL eða IL bara hérna þar leiðir þá segjum við hérna að þetta var 0,8 var ekki, já, sinnum 9,375 það er sama sem og svo stöndum við þetta sama hérna fyrir neðan það er 0,6 fyrir launstrauminn þetta er þá raunstraumurinn er þá 0,8 sinnum 9,375 og þá fáum við út af því 7,5 ampur og svo fáum við launstrauminn það er 0,6 sinnum 9,375 og fáum út 5,625 ampere og þá er að reikna út heildarstrauminn ég held að við séum með alla straumana við erum með raun við erum með hérna, já, straumþéttisins við erum með mældan hérna við gætum í sjálfu sér reiknað út viðnámið launviðnámið þéttinum og svoleiðis en við getum líka bara tekið strauminn hérna en til hérna og þess að flotta hérna undir þessu og já, ég segi hérna að þetta er raunstraumurinn sem er 7,5 ampere hann fer í annað veldi launstraumsbólunar 5,625 ég ætla að hérna setja í svega 5,625 mínus af því að þeir eru 180 gráður fasa straumur í þéttinum og launstraumsbólunar mínus 2,513 ég trúi þessum mæli bara alveg 100% ampere og þá setjum við það í annað veldi og sjáum við hvað reiknivélin segir við þessu það er alltaf kannski allt þarf að vera allt undir rótarmerkinu þarf að vera svega líka til þess að gera þetta allt í einu en ég ætla bara að taka rótina af öllu síðast þá segjum við hérna 7,5 já jú, ég get gert það 7,5 í öðruveldi svo mínus svíinn 5,625 mínus nei, ég ætla að segja plus hérna setja orð mínus í staðan fyrir plus hérna undir rótinni en það er 5,625 mínus 2,513 513 svo ég lokast það fer líka í annað veldi
og bara sama sem. Svo rótin af því. Rótin af því, það sem sagt rótin af einhverju fallegri tölu hérna sem að 65,93 og þá segjum við það sama sem rótin af svarinu sama sem 8,12. Hvernig stendur á því að ég fæ alveg hárrétta tölu hérna? 8,12 ampere. Þetta heildarstraumur. Svo að við sjáum það að við getum reiknað þetta alveg fram og tilbaka og þetta passa allt saman. Jæja, nú klukkan orðin 5:30 og ég held að þið séu orðnir vel reiknaðir í þessu dæmi hérna allavega og þetta voru þeir straumar sem eru svo gefnir í svörunum svo að við erum að framkvæma þetta á þann hátt eins og það var varandi einfasa útfærsluna en síðan væri þetta kannski einhvern veginn aðeins öðruvísi reiknað út ef þetta væri þriggja-fasa. Það bara ef þetta væri heildaraflið í þriggja-fasa rásinni þá myndum við bara deila með þremur og reikna út frá fasanum hérna. Þannig að hægt að reikna út með mismunandi hætti en fá bara sömu niðurstöðu og þá væri hægt að vera með hérna þriggja-fasa rafala og við erum með þetta hérna þrefald og þéttana þrefalda. Þetta eru 3 línur í þriggja-fasanum. Það svo að skoða hvað mattmælirinn segir. Ok, hann segir þetta nokkurn veginn hérna 150 kW, það var sagt að þetta væri hérna álagið. Það eitthvað aðeins rúmlega. En það bara einhverju aukastafir. Og þá ætla ég að athuga hérna með, hann segir að heildina afstöðullin 0,924. Þá getum við reiknað út sem sagt hvað fasvikið í heildina í þessari rás séð frá spennugjafanum. Það gaman að sjá það. Af því að álagið það var 0,8. En svo þegar þegar þéttirinn kemur hérna inn í þá náttúrulega leiðréttist fasvikið að hluta og þannig að fasvikið verður minna og hvað verður fasvikið? Þá segjum hérna cosine-vista af 0,924 kílókast. Já, fasvikið í heildina 22,48 gráður. Ok. Það sniðugt að bæta því við að heildarfasvik. Heildarfasvik rásarinnar sama sem gós. Það er alltaf ekki búið að cosine-vista það er ekki búið að reikna út þessa tölu sem að afmælirinn að sýna en ég get allavega sagt að þá þetta mæld tala með afmælum í herminum og þá fáum við hérna 22,48 gráður. Þetta fasvikið. Það sem sagt álagið var með 0,8 en það leiðréttist aðeins, það verður 0,9. Þetta eru 38 gráðu fasvik sem að minnka niður í 22 gráður rúmar. Svo þetta ekki svo slæmt. Svo ég held að við látum þessar pælingar duga í dag og ætli sé nokkur eftir hérna á línunni. Jú, hellingar á fólki.
Ég þakka bara fyrir tíman ef að engar sérstakar spurningar. Takk fyrir tíman. Já, takk fyrir Kristoffer. Og þá hérna og Sindri eftir og já, Ólafur var á hold. Ok, þá ætlum ég bara að loka þessu. Ég fer hérna í að stop recording.